Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ban lé peuet secara langsung lé bak grup geutanyoe Nagan Raya milik bersama. Ya, saleuem sejahtera dan saleuem paling mulia kepada alim ulama, khusus jih nyang na di Nagan Raya. Dan saleuem nyang geutanyoe banggakan keu adoe dan keu aduen geutanyoe dan sahabat syedara geutanyoe nyang na di Nagan Raya. Jadi, persoalan masalah TKA Cina nyang jitamong u Nagan Raya le pro kontra. Na nyang tanyong ho ka Pak Bupati. Nyan ban lé. Ho ka pemerintah. Jadi, malam nyoe peureulée geutanyoe tapeurjeulaskan bék na saling salah peumahaman. Bék peusalah si A, peusalah si B. Bék peusalah pemerintah nyoe, pemerintah jih. Ha? Beutateupeue lé geutanyoe nyan na kheueh, jadi bék menyerang. Nyoe le that kukalon akun-akun awak luwa Nagan jak protes Nagan Raya keunoe. Peue urusan awak luwa Nagan jak protes Nagan Raya masalah TKA Cina jitamong keunoe. TKA Cina jitamong keunoe na pihak keamanan nyang akan menjaga ketat. Ha. Nyan awaknyan hana jiteubiet sahoe meunyoe ka jitamong. Karena pembangunan PLTU 3,4 nyan na kheueh proyek pusat langsung. Nyan urusan pemerintah pusat. Jadi pemerintah daerah hana bisa berkutik, hana bisa peugah haba jih. Jadi bék na salah paham. Bék jak tanyong nyoe ho ka bupati ka begini begitu. Bék le that peue jipeugah jih geutanyoe. Ya. Amban ilée. Jadi bék salah-salah pemahaman, nyoe hana teupeue peraturan masalah dalam pemerintahan, bék seurang nyang hana wajar. Karena bupati apabila pemerintah pusat nyoe ka jipeugah lé pemerintah pusat hana bisa peugah haba cit, karena nyan memang proyek pusat. Online tahap pembangunan nyoe memang awaknyan nyang peugét, tanyoe hana teknik tapeugét PLTU nyan. Hana keahlian tanyoe tabangun na. Contoh lagée PLTU 1,2. Watée ka aktif hana lé Cina inan. Ka awak tanyoe Aceh, awak Jawa, awak Batak misalnya, awak Padang deh. Ka ureuëng geutanyoe Islam bandum, hana lé awak Cina karena ka aktif. Ya. Ka mulai pembangkit listrik. Jadi meunyoe keuneuk seurang, keudeh bak pemerintah pusat neuprotes, bak presiden deh, neupeugét video neuteunak keudeh meunyoe na beurani. Online bak DPR neuprotes, neutanyong pakon ka jitamong Cina keudeh. Online awak luwa Nagan, bék jak urusan Nagan keunoe. Ha? Bék peugah nyoe, peugah jih. Kamoe inoe Nagan meutuoh atô keudroe. Ha? Ya, sedangkan PLTU 1,2 nyoe watée ka aktif hana lé Cina inan jinoe. Jadi bék peusalah pemerintah. Pemerintah jih hana salah, pemerintah daerah. Nyan proyek pemerintah pusat, nyan ban ilée. Jadi bék mita-mita ngon lagée awak blah deh. Masalah Cina ka jak seurang Abu Leuet. Ipike Abu Leuet lé bupati. Ya. Bupati pun hanjeuet takheun masalah itamong Cina keunoe. U Nagan, hanjeuet takheun bupati, hana urusan bupati mi teupeue that. Urusan pemerintah pusat, nyoe ka ikheun lé pemerintah pusat, peutamong, peutamong. Presiden idéng leubeh rayeuk lom. Atau jak keudeh bak si Malik. Ji wali nanggroe rayeuk cit di Aceh. U ateueh Sinova. Nyan ci protes sigoe. Hai Malik, Cina ka itamong. Ha, tulông that protes bak presiden. Karena Cina jitamong keunoe u Nagan, beuneuteupeue lé ureuëng-ureuëng Nagan lé nyoe kan, baik pun lé ureuëng luwa Nagan, jak peugét PLTU 3,4. Ha, teungoh tahap pembangunan. Ha, ka. Geutanyoe hana keahlian bagian nyan. Watée ka aktif deungon awak iwoe mandum. Lagée PLTU 1,2. Jadi bék cang panah nyoe, cang panah jih, nyan ban. Bék kheun ho ka bupati begini begitu. Ya, hana urusan bupati nyan. Hanjeuet peugah haba cit. Ya. Nyoe peureulée lôn perjelaskan dalam masalah nyoe. Ya. Bék salah-salah peuduek makna. Nyan ban ilée. Jadi bék na mita keusalahan gob nyang hana meupat dasar. Jadi tapelajari lé beupah menyangkut deungon PLTU 3,4 nyan ngon teungoh ibangon na. Tanyoe hana keahlian nyan. Ha, nyan memang awak nyang peugét, lagée peugét PLTU 1,2. Awak Cina mandum peugét uroe nyan. Watée ka lheueh, ka siap bandum, barô awak Aceh, Padang, Batak inan Troh bak awak Pidie ramé inan. Ha. Awak luwa Nagan. Maka hana mampu iok-ok mantong awak luwa Nagan. Awak luwa Nagan na keureuja keunoe Nagan bak PLTU nyan. Maka hana mampu sagai. Jih hanjeuet meunan tanyoe. Ya, kadang-kadang singoh na aneuk-aneuk ureuëng droeneuh. Ha? Daerah ureuëng droe luwa Nagan bak ijak keunoe jak mita keureuja, ka lewat inan bak PLTU nyan, keu raseuki cit ureuëng droeneuh. Cina hana lé, ka siap ipeugét mandum, Cina ka abéh woe mandum. Ha, lagée PLTU 1,2 nyan. Nyan peureulée neuteupeue lé ureuëng droe, bék na peusalah peumeurintah daerah, nyan proyek peumeurintah pusat langsong nyan. Ha, ban. Wali nanggroe na, wali nanggroe leubeh bak gubunur nyan. Rayeuk jih. Ha, bék peugah droe wali nanggroe. Kan? Olan DPR na, tanyong bak DPR. Deueng kai jaweueb DPR. Ha. DPRA. Nyan ban ilée. Siôh nan mantong. Lôn peujelaskan masalah seurang meunyeurang meunyangkot PLTU nyan, meunyangkot keudatangan TKA Cina nyang 41 droe, 41 droe. Ya, ka troh keunoe u Nagan lom. Oh, nyoe na beurani ureuëng droe, neujak use lé ureuëng droeneuh. Kamoe han ék meulawan nyan. Han jeuet lawan peumeurintah nyan. Ya. Karena nyan memang peuraturan nyan. Karena geutanyoe han jeuet tapeugét nyan. Paleng tanyoe gari patah jeuet talah. Nyoe ureuëng peugah haba pih kadang meusapeue hana jeuet. Meusoe brok han jeuet talah. Peugah deuh haba cot langét. Oh tadeueng ban tapeuriksa ramé luwa Nagan nyang peugah haba lam grup nyoe. Jak peukaco Nagan keunoe. Ha, jak padu domba awak Nagan keunoe. Teuk peugét lé akun putra Nagan, putroe nyoe, putre jih. Oh tacet trok awak luwa Nagan ngon peukaco buet. Nyan akun-akun palsu seubeuna jih, admin jih harus mengontrol lah. Nyoe akun palsu nyang profil palsu le bahaya that nyoe, akan mengadu domba geutanyoe, masyarakat Nagan Raya. Hana urusan nyan tanyoe. Urusan pemerintah pusat. Nyoe lé pane ureuëng pungo-pungo dum awak blah deh, ka jak teunak keu masalah Cina itamong keunoe, makheun bangai ureuëng. Kon tateunak peue pemerintah deh meunyoe na ié kreh. Karena Cina ubang ka itamong keunan hana iteubiet lé awaknyan, logistik awaknyan ka na ureuëng ba, karena dijaga lé aparat. Aparat keamanan hana dibiarkan jih, hana biarkan. Karena awaknyan menjaga cit masyarakat geutanyoe di Nagan inoe. Jadi bék salah-salah pemahaman, percayakan kepada pihak keamanan. Hai bi teubiet awaknyan. Cak hai bi teubiet. Jadi percayakan kepada pihak keamanan. Jadi bék seurang sinyoe, seurang sijih, ho ka bupati begini, begitu. Ka jak bak bupati keudeh ka tanyong. Kiban jaweueb teuk lé bupati. Peue nyoe, urusan pemerintah pusat. Orang ka jak keudeh pemerintah pusat deh, ka jak presiden deh. Tok keudeh klik-klik tu. Nyan lagée mantong penjelasan dari lôn. Jadi bék seurang pemerintah setempat. Pemerintah setempat nyan hana urusan nyan, hana jiteupeue. Baik pun Pemda, nyan awaknyan teurimong pemerintah pusat. Meunyoe hana teurimong pemerintah pusat, hék cit teuk awaknyan lagée tanyoe. Jadi Pak Bupati tak bersalah dia. Keupeue takheun keu Pak Bupati? Kiban cara, singoh watée ka aktif, tamohon bak pemerintah daerah geutanyoe, fokuskan putra daerah geutanyoe ilée, setidak-tidak jih 60%, baru jeuet teurimong putra luwa u daerah tanyoe. Nyan nyang harus singoh taprotes meunyoe hana. Nyoe jinoe teungoh ibangon na peue taprotes, ibangon bak tanyoe teuh ka hanjeuet. Beudôh lôn sijikuat tanyong bak pemerintah. Keupeue peutamong Cina keunoe, ka beugét lé kah, peugah lé pemerintah, ka hanjeuet peugét keh. Meunan cit awak nyoe. Ci peugét lé awak nyoe teuk. Jak thong ngon protes kan, jak keunoe mandum, jeuet tajak keunoe PLTU tanyoe ramé-ramé. Tubôk Cina inan, oh nan peugét teuk lé awak nyoe ngon pakat use Cina. Kadang carông awak nyoe peugét. Tanyoe kon gari-gari brok ngon jeuet tapeugah na itangém brok. Nyan ban ilée. Engkau na mantong penjelasan. Assalamualaikum.